Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 29 julio killamanta. Juan p'ankapi kashan chay jatunninpi 15, juch'uyninpitaj uj iskaywan. Kay jinamanta nin: Jesús nillarqapuni: Noqaqa qhepa uva sach'a kani, Tataytaj llank'aj. Noqapi kaj ramaqa sichus mana poqon chayqa, Dios Tata k'utonqa. Poqoj ramatataj podaspa llimphuchanqa astawan poqonanpaj. Qankunaqa llimphuchasqaña kankichis noqaj parlasqaywan. Kaypeqa Tata Dios palabra nishawanchis, hermanos, ninsi noqanchis kay Señor Jesucristoman t'akakusunchis, nitaj poqosunchis kay ñanpeqa Tata Diosqa nin k'utupuwasunchis. Pero si uj hermano poqosan, wiñasan kay ñanpeqa, Tata Diosqa nin llimphuchanqa, chay plantitata sumaj cuidanqa astawan poqonanpaj nin. Chayrayku noqanchispata kay párrafo nin manchay kusi porque noqanchis kanchis Tata Diospaj uj joya. Chantataj nillawanchis kaypeqa Dios, Dios, Señor Jesucristo ajllakuwanchis. Ajllasqa jina sumaj poqoyta rikuchinanchis tiyan. Porque pichus Jesuspi kashan chayqa nin paypiqa paymanta kawsan, paymanta tiyakun. Ñasan Dios palabranqa. Chayrayku nishallantaj kay ujtawan kay Juan p'ankapi 15 jatunpi juch'uyninpi 4 nishallantaj kay jinamanta: Noqapipuni kaychis, imaynapis noqapipi qankunapis kani ajinata, imaynatachus runaqa sapallanmanta mana poqoy atinchu mana uva sach'api kasqan, ajinallataj qankunapis mana atinkichischu mana nichus noqapi kankichis chayqa. Chayta nishawanchis noqanchis sach'amanta, Señor Jesucristomanta sach'amanta uj ladoman churakusun chayqa mana poqosunchischu. Pero noqanchirayku sach'api kananchis tiyan Señor Jesucristopi, mana paymantaqa noqanchis ni may ladoman t'akakunanchischu tiyan, paypi permanecenanchis tiyan astawan sumaj poqonanpaj, sumaj wiñananchispaj kay ñanpi. Mana paywanqa chayrayku chinkasqa kanchis, hermanos. Tata Dios yanapawasuchun. Orasunchis, hermanos. Munasqa Señor, agradecekuyku imaraykuchus munakuyniykipi kunankama kay ñanpi kasayku. Ama t'akawaykuchu, Señor. Antes más bien sumajta jap'ikuwayku, mana noqayku chinkapunaykupaj kay ñanniykimanta. Qampi poqoy munayku, qampi wiñay munayku, Señor. Yanapawayku Espíritu Santoykiwan, sonqoykuman junt'achiy palabraykita. Chantapis qhaqay iskay kaj kutimunaykipaj qanlla preparakuwayku, Señor. Sapa ujta, hermanosta, pastores, misioneros, colportores, tukuy wawasniykita mundopi entero kashanku paykunatapis, Señor. Chayta mañakuyku uj k'ata wawayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén, Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.